Oke guys, kita akan unboxing mesin cuci LG yang 12 kilo. Ini untuk mengisi air kecil atau besar untuk menyuci waktu. Ini tingkatannya pelan, normal, atau kuat, strong. Oke, ini untuk membuang air, dan ini untuk mengeringkan pakaian. Sini ya guys. Oke, sekarang kita masukkan kain kotornya ke dalam. Sambil kita isi air ya. Kita akan buat yang kita masukkan kain kotornya satu persatu. Jangan lupa sebelum dimasukkan dipastikan tidak ada pentul yang masuk atau benda-benda tajam. Oke, kita masukkan sabunnya. Cukup. Cukup ya guys. Kita matikan dulu airnya. Oke, sudah. Kita hidupkan.